Makita ka daytoy a CCTV footage ti aksidente apan nakadungpar ti maysa a dump truck iti kasabet na a jeep iti National Highway apaset ti Barangay Mambabanga, Luna, Isabela. Kadayt agundaway sarsaron men met ti maysa a motorsiklo tinaso a jeep ken aksidente na nadungpar daytoy. Makita met kadaytoy a dashcam footage ti arig na pan nakatap down ti jeep gapu iti nakaro nga impact. Dead on arrival ti tallo kadagiti pasahero ti jeep idinto awalumet ti matamtaming iti ospital pakiiramanan ti driver ti jeep ken maysa ti tawen nga ubing. Iti investigasyon ti pulisya, mapapati anawanan ti kontrol ti manibela ti driver ti truck ken immagaw ti bangir alinya a rason ti disgrasya. Adday ti kustudyar ti pulisya ti driver ti truck ken manamnama a sumango ti reklamo. Kabayatan na pimusay met ti sangapulo ket siyam ti tawen na baro ken residente iti barangay Kangronaan, Batak City ani Hans Paulo Paruan kalpasan ti aksidente apan nakadungpar ti motorsiklo na iti kasabet na truck iti kalsada a sakupen ti barangay Salbang iti idi ti Paway. Kuna dagiti kadwa ti biktima da alias PJ ken JM, sakbay pay ti aksidente, naobserbaran dan a napaspas ti panagpataray ti biktima. Patsyenda anawanan daytoy ti kontrol ti manibela aginggan anapan iti bangir alinya ket ditoy metten a napasamak ti aksidente. Umarag pa lang kami jarang day sir kay inovertaken na akong imbagbagak binisbusin na ak sir. Nagaw ni Nagaw na medyo may isang alinya sir tas magkit kita mi ding umot nga to isa ka na sir ta. Talaga magkit kita ng ilablaban ng ikabkabig naladagin. Kunada asaanin ani danon pay as bibiyag ti biktima iti balay pagagasan. Marigatan met paylaing ang mga proseso ti ama ti biktima ni Manong Numenador ti nagmanagan ti anak na. Saan na nakapagturpos dayto ti panagadal na. Numan pay kasta isuna ti katinulungan na iti panagtalon na. Ano sa natagtaltalo na siya ta nangurot di na magkatigbasa Right, sir. Tumultulong kanya yung agtalon, sir. uno So kasunod katan, sir, awam meten si dimismes sa kalaingin. kabili bali do pa matanang ngata Mm-mm. tawag mo ten kadwamin natulong mo siya kaya so kaya para roto min ko ano kumano ka ngayon. Kabayatan na pinadas ti news team nga alain ti official statement ti Paway Police Station pakaseknan ti insidente. Nga magpapan kaday ti agundaway saan dapi anang ipaay ti anyaman na detalye. Mark Magdirila, Balitang Solid North.